在前面文茜的世界之宝亚洲版的时候谈到，由于美国将所有敌人的对象对准中国，而全世界很多国家开始选择他自己全新的战略，比如说阿拉伯联合大公国，比如说韩国，他意识到，因此这使得中国跟俄罗斯、跟朝鲜是无缝接轨的互相拥抱，所以韩国意识到它的危险，他要单独面对，因为美国未必会替他打仗，即使韩国跟美国之间有所谓的军事同盟，有驻军。可是北韩是拥有核子武器的国家，美国愿意冒这个风险吗？所以在这个情况里头，很多国家开始了它的新布局。而俄罗斯和欧盟的关系，也因为在这样的一个美中对峙之下，俄罗斯自己认为他找到了一个从后院可以施打的一个机会，空窗期。俄罗斯在乌克兰危机的时刻就一直要求北约组织不可以进到乌克兰，他希望北约组织退回去原来乌克兰之后的地方，然后把这个地方呢变成一个双方的缓冲区。他提出这个要求，普丁提出这个要求，欧盟不同意，而美国把他的手伸到北约组织，这个是跟川普不一样的。拜登把他的手伸进去北约组织，希望北约组织里头比较靠近俄罗斯的邻近国家波兰、立陶宛，还有乌克兰等等国家合起来对抗俄罗斯。某个程度，它等于是瓦解了欧盟一体的共同的外交政策。而德国本身当然不会愿意为乌克兰一战，美国愿意为乌克兰一战吗？现在也是打 question mark。而欧盟拒绝了俄罗斯要求北约组织往后退，美国也拒绝了北约组织往后退，所以这个现在的当地的局势会是什么？请看以下的分析。普丁曾经在2005年说过，苏联解体是20世纪最大的地缘政治灾难。对普丁而言，1991年的圣诞节是一个不堪回首、残忍的句点。Я прекращаю свою деятельность на посту президента СССР. Le 25 décembre 1991, l'URSS prend officiellement fin. 然而，在戈巴契夫终结苏联的整整30年后，普丁公开而高调地继续在乌克兰边境部署调度了17.5万名大军。普丁是否企图重新改写历史？首先，值得注意的现象是2021年冬天，俄罗斯军队的调度部署是明显可见的，而2014年克里米亚军事行动是隐藏的。如果是要复制2014年从2月27日到3月18日，俄罗斯在短短3个星期之内出兵一举占领了克里米亚的成功模式，再反观从今年4月就已经在乌克兰东部首度动员8万大军压境的部署，普丁显然下的是另一步棋，在释出另一个讯息。Qui va venir, il s'agit plutôt d'une prélude à négociation. Quels seraient les enjeux des négociations à ce moment-là? L'idée, tout simplement, c'est que la Russie essaie de proposer 2 lignes rouges, ou en tout cas dit en substance, il y a 2 lignes rouges sur lesquelles nous ne transigerons pas. Et ces 2 lignes rouges, ce sont précisément la question de l'architecture de sécurité en Europe. Autrement dit, de savoir où s'arrête, où commence l'OTAN, avec quelle formalité de négociation. Et le second élément, c'est l'appartenance de l'Ukraine à l'OTAN. Et donc là, on a une ligne rouge. 俄罗斯否认有任何入侵乌克兰的计划，而普丁于上周和拜登的视讯会议后，在一份声明中写道，需要立即与美国和北约启动谈判，以确定俄罗斯国家安全的法律保障。因为普丁不是戈巴契夫，他不相信华盛顿。Les États-Unis font alors une promesse à la Russie. En échange de la réunification des 2 Allemagnes, l'OTAN ne poursuivra pas son expansion dans l'ancien bloc de l'Est. Pendant plusieurs années, l'OTAN reste à l'écart de l'ex-bloc soviétique jusqu'en 1999. Cette année-là, l'OTAN invite la Pologne, la République tchèque et la Hongrie à la rejoindre. Mais bon, à part avec l'exclave russe de Kaliningrad, ces pays n'ont pas vraiment de frontières communes avec la Russie. Pour ménager Moscou, l'OTAN s'engage même à ne pas stationner de forces de combat permanentes dans ces pays.
但是继波兰、捷克和匈牙利之后，美国并没有就此打住。Bulgaria, Estonia, Latvia, Lithuania, Romania, Slovakia, and Slovenia. Cet ancien pays du bloc de l'Est, dont surtout la Lettonie, l'Estonie et la Lituanie, intègre l'OTAN. 北约于2008年的布加勒斯特宣言中做出了接纳基辅未来加入北约的承诺，当时立刻引起莫斯科方面的强烈谴责。2017年6月，乌克兰议会通过一项法律，把加入北约列为外交和国安的战略目标，并将这一目标写入乌克兰宪法修正案，于2019年起生效。Ще раз можу підкреслити, що Україна готова до будь-якого формату перемовин з Російською Федерацією щодо врегулювання цього процесу. Ми про це говоримо відкрито і вже не перший раз. 在德国新总理肖兹12月10日拜会北约之后的同一天，莫斯科要求北约撤销2008年对乌克兰和乔治亚做出的有朝一日将成为北约成员的承诺，并要求不在任何与俄罗斯接壤的国家部署威胁其安全的武器。如果肖兹选择了巴黎和布鲁塞尔作为他就任之后首度出访的目的地，紧接着的第二个出访国家就是波兰。尽管波兰已正式的军礼相迎，但波兰并没有掩饰对这位德国新总理长长的要求清单，包括被困在白俄罗斯边境向往德国的移民，还有同样绕过波兰的北溪2号。Do wzrostu zagrożenia dla pokoju w Europie przyczyniła się także polityka poprzednich niemieckich rządów, które powodowane perspektywą zysków ekonomicznych podjęły fatalną, jak się dzisiaj okazuje, politykę współpracy z Rosją przy budowie gazociągu północnego Nord Stream 1 i Nord Stream 2。波兰外长毫不客气地向新任的德国外长对北溪2号提出严厉的批评。德国历史上首位女性外长贝尔伯克在进入本届联合内阁执政之前，是来自最反对北溪2号，甚至要求北溪2号停工的绿党领袖。Haben wir viel auch über die Truppenbewegung an der Grenze zur Ukraine gesprochen. Wir stehen hier zu unseren Verpflichtungen im Bündnis. Die territoriale Integrität und die Souveränität der Ukraine sind für uns nicht verhandelbar. Wir brauchen Lösungen, und diese Lösungen können nur auf diplomatischem Wege gefunden werden. 外交能解决欧洲冬天天然气的需求吗？外交能为德国废核之后的能源转型找到北溪2号以外的解套方案吗？根据路透社的报道，美国官员已告知国会议员，如果俄罗斯真的入侵乌克兰，白宫与德国已就关闭北溪2号达成共识。And the message is very clear. Should Russia take further aggressive actions against Ukraine, the costs will be severe and the consequences serious. And this is the clear messaging. 12月15日，肖兹参加就任之后首次的欧盟峰会。乌克兰危机当然是本次峰会重中之重的优先议程。俄罗斯也没有闲着，赶在欧盟峰会的前一天，联手北京做出回应。Ситуация в международных делах, особенно на европейском континенте, сейчас весьма и весьма напряженная. И, конечно, требует обсуждения между союзниками, между Москвой и Пекином. 相较于2014年，2021年的普丁可能觉得无道不孤，而在美国全力聚焦于中国的争霸战中，提供给普丁一个有机可乘的窗口。Видим весьма и весьма агрессивную риторику, как со стороны НАТО, так и со стороны Соединенных Штатов Америки. Это требует нашего с китайцами обсуждения. 30年前的圣诞节标志的是冷战的结束，2021年的圣诞节却迎来了一场新的冷战。但是在这场新的冷战里，俄罗斯和中国起码可以互相抱团取暖。
一位国际政治专家说，川普跟拜登的差别是什么？川普把美国搞得遍地烽火，包括美国的国会大厦。可是拜登呢，是把全世界搞得遍地烽火。谢谢你收看今天文茜的世界周报亚洲版跟欧洲版，我们明天见，拜拜。